Mana, mana? Tuh, tuh makang tuh anak. Oh, bagus dia, 1 kilo, 10 kilo. Murah, beli. Bisa dua potong. Dia bilang 100, kenapa naik 120? Gitu. Jadi saya waktu 100, bukan itu. Dia, ini, satu timbang, itu macam. Tapi pinjam uang di bank beta. Beta bilang pulang uang sisa. Tapi sapa tau dia, ini dia, dia mana? Dia di bank mana? Tadi dia mesti ada nonton baik. Dia minta kabar dari siapa? Dia punya anak itu dia tidak pernah ngomong. Oi, kau ini bikin apa? Kita bukan orang. Gaji yang lama tuh. Enak kan? Apa? Tadi lagi kerja kaka dan tuh tertidur di bawah pohon sana, di muka, bawah sama opa. Ketinggal di rumah, beda begitu. Ini perempuan kucing yang tumbang kan dia. Itu penyakit itu. Jadi kita meledak pertama. Ada yang bapak kali pertahankan ini. Kan itu sampai pukul saya, itu satu yang pertama, bapak le, ini, bapak pola ma pula. Dia angkat kenapa? Dia angkat itu, mau lipat, bapak le, itu kan. Saya juga mau omong sama Tuhan. Dia sudah mungkin sayang saya. Itu. Ai, saya ini belum pernah ini. Sudah ada juga sudah mau rumah dulu kan. Ada kau ini. Tapi di situ aku pulang kan mau dokter bagus. Dan saya belum ketemu ini, ketemu ini, ya. Untuk saya ini dari pandangan belum. Makanya orang Jawa itu mau pasang, dia mau pikir jadi tempat lain. Tapi ini kadang uang yang balasan juta, bapak udah bayar. Waktu itu buat apa? Tapi dia saja Bapak Indo dengan saya ingat Bapak Indo pung jasa baik. Di mana ada proyek, Bapak Indo masuk dan saya. Ini di Pantai Sumba, NTT, Nusa Tenggara Timur. Akang Sudarto di Pantai Sumba, Nusa Tenggara Timur. Kakak Yuli Sakla. Salam jumpa, selamat berhari Minggu. Sam datang. Dia harus makang bagal. Bukan Sam, sapa kita yang datang untuk makang bagal. Harus makang bagal. Dia sama kucing, dia nasi makang bagal. Dia orang mau kerja mana? Aku mau kerja, dia makan. Kerja yang mana ini? Aku mau makan. Dan bukan ikut uang keluar bayar tukang. Dan antara rumah, mana uang? Bagaimana? Oh, orang macam ini ulang-ulang. Langsung bilang sama Vito, "Kau mau naik sana, kau hati-hati memang. Kau gertak sama saya, anak. Kau hati-hati memang. Saya yang pegang kau di pelabuhan Menhas. Sampai mati di dalam kebun." Nah, tadi aku bilang, kata Yope. Dan kau buat ini sama saya, ini kasih aku waktu. Kaki karena omong, bang, ada situ, kata omong, mama, kenapa? Dia robek sampai. Mama, mama, mulut. Hah? Potong semua. Tanya bang jalan, dia punya bang jalan, anak ini. Oh, berarti Selamat berhari Minggu yang sudah bergabung. Kalau di Ragambolo, Hah? Ini di pantai di Sumba, NTT, kaka. Kaka Anin Dita, salam kenal, salam sehat, selamat berhari Minggu. Hai semuanya, kaka Simon Melawi, selamat sore. Pantai di Sumba Barat Daya, kaka Anita, Anin Dita, Aftra, Nusa Tenggara Timur. Jangan ke situ, jangan ke sana. Dia di mana? Dia mau berdiri. Dia di mana? Langsung bertanggung. Itu mana? Tahu ya, bagaya bodoh. Minum air putih dulu, Mas. Kasih air garam di leher dia. Buat apa su gaji 4 bulan ini, Mang Geser? Kita panggang-panggang. Saya bageser, butuh di mama, 1.700.000. Kasih Mam Lin, bagian. Saya bukan apa, ya, saya mama, tapi muka, nanti di mama, uang sedekah, saya berada bagian. Saya bukan apa-apa, ya. Saya kalau hidup, saya suka. Hari, habis memang. Bukan apa, satu saudara sampai dengan saat ini, kayak macam itu kan, kita bangun. Bang juga masih di sini. Bang, jadi. Kan dia tahu tuh, mama aku ini tuh, iya, tolong dia punya uang-uang, Mana? Halo, SD Inpres Timika. Salam dari NTT. Tidak, saya pakai YouTube. Saya tidak pernah FB Pro. Salam SD Inpres, salam dari NTT, Nusa Tenggara Timur. Sumba NTT. Ini di Sumba, kaka, di Nusa Tenggara Timur, NTT. Mana ni apa? Bapa ni cerita tentang tali, bagaimana? Tali yang kayak di foto. Dia kakak kau dulu pasti lah, saya mau khotbah. Tidak ada mau, belum bawa juga. Minum air. Hah? Kenapa? Dega. Ambil gelas itu, kata. Oh, Mam Jesse. Dia ambil air. Eh, Mam Pepisi, tolong Pepisi. Ada live di YouTube. Itu mama minta air sana. Ini dia, sapa? Mama air. Jadi, ini kita mau pakai mana? 12 menit. Mana ni Alansa? Tidak, ni Alansa mana? Bapanas. Minum. Mam Jesse. Terima makan kacang, Erik? Erik, enak ini kacang, Erik. Sudah terlalu ini. Dong pake pasir ini, kacang. Eh, itu saya. Pigi situ? Ini mama sapa ada di acara di Tebuna tu. Karena saya belum jawab, dia mengamuk macam saya. Tolong dijawab. Jawab apa? Ini dari Papua. Sudarto. Balas coba di komentar. Sono, sono. Apa tuh? Dia karaja usaha itu. Oh, sapa bawa handuk ini? Iya, panas skali. Mana? Oh, sana.